Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Правилен тај правилен. Елхамдулилlah добињем повише поракетаро не саве прала со ширинге не саво лафи со мангатера чистинале. Елхамдулилlah, значи и бути тани баша два со онардо тврдинена дека свако мануш шајте верунул со мангла ко ислам. Значи јек мануш те манглате овул шија, ов шајте овул песке шија, а јек вавер мануш со манглате овул дервиши, ов шајте овул песке дервиши. Хем јек вавер мануш со било со, значи разно верува, шајте овула два јек мануш муслимани. Дали ја два тачно ко ислам? Хем одговор тано јасно, на неа гјаре субханла. Себе пио Аллах за оджел ко Курани, ки сура штар, ајети шелу дешу панч, сар пример, објасни га дека амен мора те следи на пегамбери саллаллаху алейхи ва салем, хем ако наследин ге моле, пала два суало амен да ја упута, хем следи на јек вавер друмо, сартаро друмо, верни конгоро. Значи, о асхабја, тогаш, ка иранут пе амен да два, палал солесте иран гјамамен, ки грешка, хем ка добина бари казна со ка дукаламен. Аква о Аллах потврдин га која два јети. Хема далески на не тачно те кера гјар лафи те вакера, ја о Аллах джанна ко крај дали шукар или на шукар или исправно или на исправно или слично не саве асавке лафја, те вакера, само о Аллах джанна кој тачно хем кој на. O Allah azza wa jal muklamenge ki akia dunya te jana očačipe. Hem mukla očačipe o pro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Kur'anea, hem isto e hadisencar, e sunnetea. Našti niko avdvete avlite vakil na ne dva očačipe ili na jana očačipe. Samo Allah jana očačipe. Na, a dva na ne tačno hiç. A daleske, o Allah te raklamentaru asavko baro nerazum со ширина не саве грешно мануша. Значи, асавке лафја на не уопшто тачно, хем му кламење о Аллах зоđel, о правилно друмо, сар текува, ки правилно упута, кова ко крај аменге ка овул јек друмо, ко дженети, а на те живина аменге ка тека пене му кламено Аллах бизи смисла, хем на джанеја сојо чачипе, хем со на. Хем на джанеја дали нешто чаче, или да на. Хем о Аллах ко божемски му кламена ка те, бизо те джана, сојо чачипе, хем сој на нео чачипе. А два јек буд бари грешно, мисла таро народу субханла. Хем еква вербути исто со кја тема кула, со шуна увек палем вакерена о мануша, ја ма вакер ту сеан суние, окова шија или окова хариджија, окова дервиши или асавке слично лафја. Сари не си муслимајна, хемо Аллах азza wa jal викинкер гјамен ко Курани муслимајна. Ма вакерена гјаре, суние шие хем асавке бука. Вакера е праленге, а кава да јек баро проблеми, ко не саве мануша со мислинге дека оленгири годи шајте анлен ки упута, халате рагламен. Значи, и годи манушескири наштите анламен ки упута, о хабери Аллах естар, шајте анламен ки упута. И годи само ек халати, а два халати, шај не са отпутите овул тачно, а да не са опути грешно. Значи, година не е бути со шајте анламен ки упута, али о Аллах азza wa jal објаве, о Кур'ан хемо суннети, со му клао Аллах азza wa jal упро пегамбери Мухамед саллаллаху алейхи ва салем. Од ова шајте анламен ки упута. Едино од ова. А далеске, адла мисле со вакерена адла нардо, исто дека мате вакера шие или суние или дервишија или слично нешто, хем дека сари не си муслимајна, та не грешно соске. Соске о Аллах азza wa jal кат вакерела дека амен си муслимајна, ов мангла те керела делеа разлика, дека на сием неверникја, значи мангла разлика те керел таро, верникја хем неверникја. Ама мари тема со кереа лафи, на не баш адва дали некој вернико или невернико, а мари тема тани дали некој правилно муслимани или да грешно муслимани. Значи аква е скрос вавер тематика колатар кереа лафи. На не адва и тема дали некој муслимани или на, или вернико или на, а каја е тема кој е следила чачео сунети, хем кој на, хем кој правилно упутимо, ко друмо е Аллах искоро, хем кој на, хем кој куѓа ки заблуда, хем кој на. Значи, акале стар кереа мен лафи субханла, хем акале теменде, уопшто народингја о лафи хич ништо дали некој муслимани или на. Хем кој акала темен, а керлапе дискусија дали некој вернико или на. Значи, јасно аке абутио, Аллах те ракламен, хем те дламен правилно. Хајло бем сватибе. Барак лафико.